Республикаҕа кэлиҥҥи кэмҥэ ис уонна тас туризм сайдан эрэр. Маныаха сайын чугаһаабытынан дьон-сэргэ сайыны хайдах атаарарын былаанныыр. Уоппуска сынньалаҥ кэмигэр ханна аһыньыныахха сөбүн туһунан биһиги корреспондеммыт Екатерина Аммосова ырытан көрдө. Үлэлиир киһиэхэ уоппуска оҕолорго сайыҥҥы уһун өрөбүл чугаһаан дьон-сэргэ билигин аттарынар былааннанар тоҕоостоох кэмэ. Чахчыта сынньаныах, сири-дойдуну көрүөх диэтэххэ, таларын элбэх. Сочига, Анапа диэки муораҕа короче барыахпын баҕарабын. А может быть, в Корею Южную. Ленские столбы некуда баран айылҕа баран анньынар чөйбүт. Или Крымҥа, или Сочига барыахпытын баҕарабыт семьянна. Биллэн туран, путевка сыаната араас-араас. Россия иһигэр 10 күннээх сынньалаҥ быһа холуйан 15 тыһыынчаттан саҕаланар. Омук сиригэр 30 тыһыынчаттан өрө тахсар. Ол айанын ырааҕыттан ханна тохтоон өрөөн ааһаргыттан тутулуктанар. Өссө аһылык эмтэнии киириэн сөп. Сочига элбэхтэ бараллар Краснодарскай крайга, Анапаҕа, Геленджикка. Крым билигин аһыллан турар. Бу сезоҥҥа Болгария наһаа популярнай, Кипр, Черногория. Үлэ кодексыгар олоҕуран тэрилтэ үлэһитигэр икки сылга биирдэ айанын билиэтэ төлөнөр. Маны тэҥэ идэлээх холбоһук иһинэн чэпчэтии көрүллэр. Культура үлэһиттэрин профсоюһа 10 тыһыынча иһинэн компенсация биэрэр, Дэс Чагда санаторийга ыытар. Өссө доруобуйаны бөҕөргөтүү фондатын тэрийэн, идэлээх холбоһук чилиэнэ сылга 5 мөһөөҕү взнос угар. Холобура, биир тэрилтэ, скажем, 100 тыһыынчаны хомуйар сөп. Оччону буола 50 тыһыынчаны эбэн биэрэбит. Холобура, оччо 150 тыһыынча буолар. Бу 150 тыһыынчатын уже профком эбэтэр улуском бэйэтүллэрэр. Баҕар кини 10 тыһыынча биэриэ, баҕар 5 тыһыынча биэриэ, баҕар 7 тыһыынча биэриэ. Уонна бу кинилэр хомуйбут харчылара маннык сыл бүттэҕинэ атын сылга көһөн биэрэр, сүтэн хаалбат. Кэлиҥҥи кэмҥэ республика иһинээҕи туризм балай эмэ тэнийдэ. Бэйэ сиригэр-уотугар көхтөөх сынньалаҥы тэрийиинэн сүүрбэччэ тэрилтэ дьарыктанар. Nordstream компания Сиинэ үрэҕинэн, Амма өрүһүнэн сынньатар, Муома таас очуостарынан эргитэр. Тур операторская страховка диэн холобура туох киһи хаччытын төлөөн баран туора биричиинэнэн улахан биричиинэнэн тур болуотааны ол хаччыты төннөр уонна булана страховка от несчастного случая диэн туох эмит холобура оһолго түбэстээнэ тур бириэмэтигэр ол эмиэ онно эмиэ хаччы көрүллэр страховой. Бу сайын Азия оҕолору оонньуу иитинэн Саха сиригэр кэлии-барыы өссө үксүөҕэ. Онуоха ыалдьыттарга анаан Дьокуускай эргин элбэх экскурсия тэриллиэҕэ. 15 анал омуктуу хаҥарар волонтердары бэлэмнээтибит. Кинилэри бу практикум оҥоруохпут, ол эбэтэр биһи бэйэбит оҕолорбутугар, оскуола оҕолоругар босхо анаан дьарыктана таарыйа анаан экскурсия ыытыахпыт. Билигин Россия биэс туристическай офиһы аан дойду таһымыгар бигэргэннэ. Онно Саха сирин маршруттара эмиэ хабыллан анал сайтка киллэрилиннилэр. Туристическай навигацияны тупсарыахпытын наада диэн, ол эбэтэр хас биирдии улууска хайа туристическай направлениялар баалларын туһунан олохтоох дьаһалталары кытта, улуус салалтатын кытта ону үлэлэһиэхтээхпит. Күөх сайын кэрэтэ, чэбдик салгына күүһү-уоҕу, эрчими эбэр. Ол быһыытынан хас биир сайын күнү туһалаахтык атаарыы кырата суох суолталаах. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Саха сирэ, күнтэн күн.